ndahezagiye amaboko yawe. I bless your hands. Ndahezagiye ubuzima bwawe. I bless your life. Ndahezagiye imibereho yawe. I bless your lives. Ino ndwi This week izo kubera indwi imfura y'izindi ndwi. it's gonna be a firstborn of your week. Ino ndwi This week uzohure n'ivyiza byose utigeze uhura mu zindi ndwi. for good things you did not encounter. Imana iguhuze n'abantu bazokubera inyungu. Abantu bagutakariza umwanya. People who chase away your time. Bagende kure yawe mu izina rya Yesu Kristo Let yakazo. them be far away from you. Ino ndwi This week ibe indwi yo gutera intambwe nini mu izina rya Yesu Kristo become a yakazo. week to make a step in Jesus. Ndahezagiye ibiganza vyawe. I bless your hands. Ndahezagiye ibirenge vyawe. I bless your Memu yera feet. kuyobore. The Holy Spirit leads you. Akwinjize ahashaka ko Make you winjira. eat in a place He wishes you Ndasambuye to be. ibyo I barabikugwanya. destroy those who stood against. Imana igendera imbere yawe. May God go in front of you. Abamarayika inyuma yawe. The angels behind you. Ahuca utumberezweyo n'Imana mu izina ryawe. Where you pass be directed by Ndagwezagiye mu God. gitondo saa sita no ku You are mugoroba. blessed morning, Ndagwezagiye mu day, gitondo saa afternoon. sita no ku mugoroba. Imana irambwiye ndavyumva mu gifaransa. God tells me I hear Tous you. les opportunités ratées. Ama opportunity yose Imana iguhaye watakaje. kandi akajya ko guhura nayo mu izina rya Yesu. Niwakira ibikwitirirwa mu izina rya Yesu Kristo Receive your yakazo. concernings in Ndahezagiye Jesus' name. umuryango wawe. I bless your Ndahezagiye family. abavukanyi bawe. I bless your Ndahezagiye abo siblings. muzohura I nabo. bless those you're gonna Ndahezagiye meet. abo muzohura nabo. They won't see you. Abazokuronderera inabi. Those you're gonna search for evil. Ntibazokubona. They won't see you. Akira abagenzi beza mu izina rya Receive Yesu. good friends. Akira abamarayika bakuzanira ibyo mu izina rya Yesu. To bring you good for you. Akira abaza kugufasha mu byo ukora. Those who are to help you in what kugira ngo you ushobore do. gutera intambwe mu izina rya Yesu For you Kristo to make yakazo. a step in Ndahezagiye inda yawe. I bless your Ndahezagiye family. ibyo uzofungura I muri ino bless ndwi. those you're gonna eat. Ndahezagiye ibyo uzonywa muri ino I ndwi. bless those you're gonna Ijambo drink. ry'Imana riravuga. The word of God says, Ndahezagiye ububiko bwanyu. I will bless your Ndahezagiye bank. ububiko bwanyu mu izina I rya Yesu. bless your bank account. Urahezagiye mu izina rya You Yesu. are blessed in Jesus' Imana name. iguhuze n'umuntu. God make you meet the person. Umuntu nga Jonathan. A person like a Jonathan. Yemera guheba ivyiwe kugira ngo ushikire ubwami mu izina rya Yesu Kristo He can yakazo. give up easy for you to receive. Ngo mu izina rya Yesu. Say in the name of Jesus. Ibidasanzwe Something great. bizokoreka. It's gonna happen. Touch Ngo it. aho ngiye So wherever I'm going, byanje birafashe umurongo. mine are directed. Ngo sinzopfa. I won't die. Zobaho. I shall live Kugira ngo in order namamaze to manifest ubukuru bw'uhoraho. to evidence of God. Uhoraho Say, niwe Lord, mwungere wanje. He's my shepherd. Si ibyo nifuza I byose. have everything I Vuga ngo need. ngendera mu ntsinzi. I walk in a victory. Ndatsinda. I Mu izina conquer. rya Yesu. In Jesus' Shira ibiganza name. hejuru. Lift up your hands. Imwe mu mbi Evil spirit ikurondera which is kugira ngo attacking you, ugwe mu byaha for you to fall nizo in sin. kwigera ikubona mu izina rya Yesu He Kristo will see you in Jesus' name. umuntu yarungiswe na shetani A person was sent by the devil kugira ngo agukure mu gakiza for you to be out of nazo kwigera salvation. kubona mu izina He rya will Yesu Kristo see you in Jesus' mighty name. ndakuye imwe mu y'amaksida mu I nzira cancel zawe evil spirit of ndakuye accident. imwe mu y'amaksida mu nzira I zawe cancel evil spirit of ndakuye imwe accident. mu y'amaksida mu I nzira zawe cancel evil spirit of ndakuye accident. imwe mu y'amaksida mu I muryango cancel wawe evil spirit of urugendo rwose accident. uzofata Any trip you shall take, uzoshika mu izina rya you're Yesu gonna reach in Jesus' ndavuze ngo name. uzokumva inkuru nziza mu You're muryango gonna wawe hear good news. inkuru nziza mu muryango wawe Good news. inkuru nziza mu muryango wawe Good news in your family. uzoba impamvu It's gonna be the reason why y'umunezero mu ishengero of your joy in the uzoba church. impamvu You're gonna be y'umunezero mu muryango a wawe reason of joy in your ndavuze ngo icyo family. warondeye gusinyira Everything you search for igihe signing kirekire for a long muri time. notwi ugiye kugisinyira mu This izina week rya Yesu you're Kristo going to akazu sign for it in Jesus' name. uwagusezeraniye iciza wese A person who promised you something good, akananirwa kugishitsa he did not fulfill it kugeza kuwa gatatu till on I Wednesday. say again kugeza kuwa gatatu Till on Wednesday. ndavuze kandi kugeza kuwa gatatu I say till on imana Wednesday. izotuma icyo wasezeraniye ugicakira mu God izina rya Yesu the Kristo devil akazu promised to receive it. ndakugurura imiryango aho shetani I open yakugariye doors where the devil closed to ndavuze mu you. izina rya Yesu I say in Jesus' kubera ko ndi ku name. gicaniro Because I'm on the pulpit. amajambo mabi yose All bad words tuvugiye ku bindi bicaniro they have said on other ndafashe pulpits, chiffon I take ndayahanaguye mu izina rya Yesu Kristo akazu I cancel them. reka ibyiza bikwandikweko Let good things to be written narivuze on you. ibyiza Let bikwandikweko good things to be narivuze written on ngo you. ibyiza Let bikwandikweko good things to be mu written on gishingo you. cyo gushinga inaye ko barwaye ugakira imana irakuzibiye nturinde kugwara mu izina rya Yesu Kristo akazu God don't allow you to get sick. mu izina rya Yesu Kristo In the name akazu of Jesus, protect them. icyo Protect them. imana yabwiye Musa kubwira Everything Aaron God told Moses to Aaron wahezagira ubwoko bwa Isirayeli to bless Israel people. ndagikoze kuri uno mwanya I do it right now. urahezagiwe amajana You amaza are blessed as you go back. urahezagiwe ugiye You are urahezagiwe blessed as ugarutse you are going to return back. urahezagiwe uryamye You are blessed urahezagiwe as you ubyutse sleep as you go. buri munsi mu gitondo In the morning, uzovyukana inkuru nziza vy'Imana yakubwiye mu you will be ijoro waking up with a good buri news. munsi ku mugoroba In the afternoon, ashatabaya uzoryamana inkuru nziza vy'Imana yagukoreye ku murango you'll be sleeping with the good news God buri gave you. munsi mu gitondo Every day in the morning,
uzovyukana inkuru nziza y'Imana You're gonna yakubwiye wake up mw'ijoro. with the good news God has told you in the Buri night. munsi ku mugoroba All days in the night. uzoja kuryama uryamana inkuru nziza vy'Imana You will yagukoreye ku sleep murango. with